Bang. Oh, layangan aye kemana ini, Bang, yang tengkorak ya, Bang, ya? Di genteng. Kok bisa di genteng? Itu Jamile noh. Jamile diapain sama Jamile, Bang? Diituin, dijatoin. Ya ampun, padahal aye mau mainin tuh layangan. Mana nih Jamile nih? Mana nih? Mana? Abang tahu nggak Jamile di mana? Bang? Abang tahu kagak Jamile di mana? Bobo. Lagi bobo. Biarin aye bangunin. Kita panggil yuk, Bang, yuk. Kita panggil. Yuk, yuk, yuk. Satu, dua, tiga. Jamile. Jamile. Mari sini. Ada apa sih? Kenapa? Kenapa Bang Baron, Bang Kalim, kenapa? Aye mau tanya. Layangannya di mana? Layangan tengkorak aye di mana? Oh, layangan tengkorak ya? Itu anu. Ayo, di mana? Anu, anu, anu. Iya. Nyangsang di atas genteng, maaf ya, Bang Nyangsang? Baron, Bang Kalim. Bagaimana ini, Bang? Kita pengen main layangan. Malah layangannya dikejar nyangsang sama Jamile. Maaf ya, Bang Kalim ya. Yo, gantiin ah. Gantiin ah. Gantiin nih. Iya. Aye kan pengen main sama Abang Kalip. Iya, ya udah. Sabar ya. Iya. Bang Baron, Bang Kalip, sabar. Mau aye gantiin yang baru. Iya. Sabar. Gak mau sabar. Ya udah dah. Abang Baron ame Abang Kalip tunggu di mari. Ye. Kagak Iya. usah pada sedih, ntar aye gantiin, tenang aja. Dah. Kudu Tunggu yang mari ya. cakep ya Jamile ya. Iya, Bang. iya. Bang, biarin biarin. Kita tunggu mari aja, Bang. Nanti kita dibeliin layangan yang lebih cakep sama Jamile. Oke? Dibeliinnya nanti kalau tiba-tiba layangan itu layangan yang serem-serem lagi gimana? Oh, Udah pokoknya surprise. Tunggu di mari ya bentar ya. Oke. Dadah. Deh, ayo beli dulu. Alhamdulillah udah nyampe. Nah, pas bener dano ada layangan kuntilanak. Ada yang warna merah juga lagi. Wah, pas bener dan nih gantian aye mau nakut-nakutin Abang Baron. Ah. Ya udah aye mau samperin dulu dah ah. Ayo, Bang, cepetan, Bang. Takut ayo, Bang, ada kuntilanak, Bang. Lah, ada Abang Baron sama Abang Kalip. Ngapain ngikutin aye? Lagian ini kan cuman kuntilanak. Ngapain pada kabur sih? Oh, siapa, Bang? Jamile. Lah tadi apaan, Bang? Kan kuntilanak tadi. Oh, Jamile apa kuntilanak, Bang? Ini tuh cuman layangan tahu. Layangan? Itu sama apa? Apa-apa disalamin aja. Waduh, mana tuh layangannya tadi? Tadi Oh, Orang cumaan layangan, ayo mau taruh di bagasi juga. Oh iya ya. Kita mau nerbangin same-same kagak? Ayo deh. Ayo juga penasaran bisa terbang kagak ini ya? Nyok, nyok. Kira-kira orang-orang pada gimana ya? Iya. Kita bagaimana ya? Nyok, ah, berangkat nyok. Nyok. Nyok, Nyok. nyok, nyok.